channel Ruai Kitai. Ruai Kitai awesome selalu. Okey, uh, terus aku ke madah dalam video aku kali tu, sapa kita ke benung menda uh, video aku tu, kita anang enda ingat subscribe au channel aku tu and anang enda ingat like enggau share video aku tu. Jadi uh, kitai teruskan video kitai. Ok semua uh, untuk video kali tu aku ngaga cerita mukbang iya nya aku ngaga mukbang makai mi. Uh, mi nama? Jadi seri tu aku nguji makai mi ari jenama Ibu Mi. Ok. Ibu Mi mi goreng perisa Thai tom yum. Kita kala nyepi tu ka kala makai mi tu. Ok. Jadi seri tu aku first time makai mi tu aku pun enda nemu ke ni asai lagi. And mesti lah ya asai tom yum kan. And uhh siti enda aku madah uhh minta ampun ke suara aku nulih dinga laban ditu benung ujan lebat aku pun ngena flashlight ba telefon aku laban ba kawasan bilik tu gelap lah nentu terang jadi aku ngena flashlight dalam ba telefon. And aku kan makai tu lagi ngaga mubang tu ibu mi mi goreng perisa Thai tom yum. Ok semua uhh sida aku ke madai aku ke makai mi goreng tu enggau ngirup ai ari jerama tu enggau ai teh bunga wah munyi kita iban nyamai agi nyebut sekali nyebut uhh ai bungai lah kan aku ke makai mi tu lagi enggau ngirup ai bungai aku just uhh laban ku bedau plan ka ngaga video nama agi kan jadi ku just meli Mi goreng tu enggau ai bungai tu lah ba kedai semak endur aku diau tu and tanpa muai masa uhh kita teruskan buka ngerebus mi tu dulu jadi kita teruskan video makai makai kitai. Ok semua uhh sekali aku ke madah aku terpaksa nguna ngena flashlight ba telefon laban kawasan ditu gelap kawasan bilik aku tu gelap laban hari ditu ujan lebat and minta ampun mega enti suara aku enda jelas. Laban tang diatu enda baka tadi udah kurang agi ujan, ujan dah ujan memesek aja enda baka tadi and uhh diatu mi aku udah rebus aku ngerebus dua bungkus iti mi okay aku makai dua iti mi dua bungkus okay uhh jadi diatu aku ka engkah ke perencah semua sos rempah semua lah. Ok semua uhh mi kitai udah siap campur rempah sos cili semua lah and ditu kitai makai ah. Iya empu asai bisi masa-masa manis baka pisau tom yam nya. Aku meli sepikit mi tu semina RM3 lebih aja lah. Satu pikit mi bukan sebungkus nya RM3 lebih aja. Asai iya nyamai lah. Chukup nyamai laban iya perisa tom yam bisi manis manis. Aku jarang makai mi dua bungkus tapi untuk video kali tu aku makai dua bungkus. Iya nadai pedas taja iya bisi uhh rempah cili semua sebut cili nadai pedas tapi lebih kepada manis lah. Masam bisi masam mimit kita ulih cuba lah. Enti kita cuba uhh ulih lah beli lah kan. Untuk dini-dini kedai pun bisi mih kita ulih beli. Dia empu manis ah baka enu kita ka Thai chili sauce nya sos chili Thai nya itu manis ah baka nya basa iya. Mi ku tinggal mimit da jadi ku ke nembo ke lah. Okay semua mi ku dah habis. Diatu aku munyi ku padah ku tadi diatu aku akan ngirup ai bungai okay aaa tu ai bungai kitai green hole ngirup. Sambil ku ngirup ai bungai tu aku ka aaa review baru pasal mi tom yam tadi ibu mi perisa tom yam nya and bagi ku aaa ya amat amat nyamai chukup chukup nyamai aaa aku enda rugi lah makai dua bungkus tadi iya empu flavour perisa nya enda ku madah iya enda iya enda ku madah iya iya nyamai tang. Iya kurang asai tom yam lah kan asai tom yam tu selalu iya masam and paling best untuk iya paling positif untuk mi tu iya empu sos ah manis manis nya lah meri nyamai semua and iya empu thai sos ah jadi ku rasa ku bagi makeh lah out of ten aku bagi uhh 7.5 or 8.5. Nya lah bakah aku bagi 8.5/10 lah bakah 8.5 lah kan and uhh mungkin untuk video yang akan datang ila aku akan ngirup dulu lan cuba baru mi jerama ari bumi perisa ke bukai and aku ke madah baru ila lah and nya aja lah untuk review ku pasal mi tu and pasal bungai tu. Kita penemu kan kena asai bungai semua orang nemu. Jadi ku pasal bungai tu baka asai biasa lah kan. Jadi ku nibuh review pasal tu lah. Okay. Okay, that's all from my video today. Uh, terima kasih lah meda video aku kali tu. And untuk plan for future aku maybe ka makai Nguji makai baru, nguji ke padah ku tadi aku ka nguji makai baru jenama ari ibu mi tu tapi perisa lain. And taja lah untuk video kali tu uhh aku ngarap kita sampai nyukung aku enggau cara subscribe, like enggau share au. Uhh taja lah. Thank you for watching my video.